Ити күннэн мин аатым Дайаана. Бүгүн чохооҥҥо хаҥа биэриини көрөҕүт. Мин сорох доҕотторум сахалыы хаҥаралларын ыарырҕаталлар. Антон эн? Сахалыы дорҕооннору билэр буоллаххына, сахалыы сөпкө хаҥарар буолуоҕун. Биһи хаҥарар тылбыт дорҕооннортон турар. Өйдөөтүн? Холобура Ö, дорҕоон Ö. Хаҥаран көрүнэрэ табыллар дуо? Маннык быһыылаах. Ол булка курдук ортонон туорайдаах. Тоҕо аһаҕас диэний билэҕин дуо? Тоҕо диэтэххэ, хаҥарбытыгар, уоспутугар, тиспитигэр иҥнибэккэ аата аһаҕас айахпытан тахсар. Билигин өй буукулаах тыллары көрдүөхпүт. О, буллум! Өбүгэ, ö. Хм, өссө ханна булуохха сөбүй? Оо, өрүс диэн бар дии. Өйдөөтүм. Өссө өй диэн бар дии. Бөрө, өтүүк, төбө, өтүйэ, көтөр, көхө. Кырдьыгыт, төһө элбэх тыл булбуппун, аны билигин бу буукуларыттан бүгүн өрпү буукуба аатын булан ылын. Саамай сөп. Аны эр дорҕоону билэҕит, хаҕылыһыппыта хаҥарыҥ, кырсыахха диэри.